Ɣän gatdun ni Rut Waw Ga̱a̱y ruac mɛ wëë kä yɛ. Ɣän puɔ̱nydä ben näpthi. Ɣän ca nyɛ ram mi te kä Africa ka̱n kä ci ruac. Mi cɛ rɔɔdɛ wul jiɛ wian mi wee rɔɔdɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ thi̱n. Bɛ rɔɔdɛ lɛ rep pic. Bɛ wee tɛk mi latdɛ kä ka̱n mëëdan la tɛk kä Africa yɛ ruac thilɛ mi latdɛ. Dualɛ jɛn nɛnɛ mi wee ruac kä Africa banä. Ji̱ ram mi yäänɔ. Mi ci Africa ba̱ny piny ci jiɛɛn ci wä ci cup raar ci wä cup America ci cup ni kä Europe ci cup ni kä wi̱i̱ pec duwä lɛp. A ji̱n tɛk mi bi lɛr kɛ ciötda kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri thi mi dee kɔ liŋ bi dha̱a̱t ca thi mi dee kɔ liŋ ji̱. Api min dɔ̱ŋ mi wä ni nɛ kɔn. Tɛk kɛ ni ti nyin ŋuan ni bɛl kɛ kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri lar kɛ jɛ kɛ ni kɔn yan ɛ dee yi bo̱o̱r. Kuanɛ jɛ wa ko̱o̱r kɛ bikɛ wä liw. Ram mi yään ɔ bä ruac yɛn ɛ kui̱ ni mi nan in ɛ kui̱ ni mi nan in tɛr kɔn ɛ. Cɛ mi nan in tɛr ni kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ ŋäc. Thilɛ dee yi bo̱o̱r mi ci jiɛɛn mi ya wä näär ɛ cieŋ nɛɛni tin kɔŋ dee yi bo̱o̱r. Ba bä mani ɛ cieenɛ bɛ wul bä li̱w dhɔrɛ. Gɔaa ram mi yan mi li̱w cieenɛ kä ram mi wä li̱w dhɔrɛ ama dɔ̱ŋ. Ɛ dee wen ɛnɛ yɛn nɛy ti yätɔ mi ruac yɛn ɛnɛ. Cia mi nani lo̱k kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri cia i̱ ŋäc. Kɛ ɣöö mi ŋäc yɛn ɛ dee raan ɛ ŋa̱c yɛn ɣöö nɛnɛ mi li̱w kɛ gaat kɔn cäŋ li̱w kɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö gaŋkɛ ni manikiɛn gaŋkɛ ni mundiɛn ɛ kɛn. Yɛn nɛy diaal kulu mi jiɛc yi kä Africa yi wä cop raar bi bidio di wä lɛr. Kä ci ruac duali mëëdan lath ji̱ ti birbirinɛ ji̱n ba ŋä käp ji̱ yio̱o̱ni. Ɛŋa mi ruacdu liŋ? First person mi kɔn radio lɛp kä Sudan kä Khartoum. Ɣän mac kɛ Rut Waw Ga̱a̱y ŋa̱c kɛ jɛ kɛ nɛy ti diaal kulu. Naath International Radio Khartoum kɔ ilɛp ŋän kä tu ŋän ɛn kä tu Rut Waw Ga̱a̱y bi dha̱a̱t ɛn wä nɛnɛ bɛ tekɛ ram mi ruac kä live video kä Khartoum. Ka̱n mëëdan thilɛ ram mi ruac kä Khartoum mëëdan. Ɣän täämɛ yäŋ i̱ cop guäth mi nan. Ci raan dee mil wen ɛnɛ ram ɛmɔ ni mɔ ruac thi̱n ɔ. Ɛ ka̱n mëëdan i̱ yɛ la ruac kä Africa. Africa mɛn i̱ thil mɔ ka̱n lɛr thi̱n ɔ. Kä ŋän ɛn ta̱a̱ thi̱n. Gër ɣöö nɛnɛ yani ŋän bä tin kɔn in te lɔcdɛ bä kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kä Africa bä wut wä lɛr kä Europe bä wä lɛr kä America ɛ kac. Bi wecdu päl. Bi wecdu päl bi thuɔ̱k nan dee lar thi̱n biɛ päl biɛ wä lar wi̱i̱ nɛɛni ti kɔ̱ŋ. Ma ruacni wi̱i̱du ruacni kä Africa. Ɛŋa bi̱i̱nä? Dee wen ɛnɛ ŋän kärɔadɛ cany ram mi yänɔ, ram mi yänɔ cany jɛ yɛn ɛ jɔk mi yɛn nɛn cany jɛ bi dha̱a̱tu. Yɛn ɛ ceth. Kä pi̱i̱ni a wa thok yɛn wä kueŋ kä Nuɔ̱ɔ̱ri tin gɔw. Ɛ ŋu mi tɛɛr kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ White Army ɛ ŋu mi li̱w ɛ kɛ dee kään di̱k ɛ li̱w ɛ di ɛ kɛ li̱w. Nɛy ti ba bä nääth dhɔriɛn. Ɛ kä gaŋ ɛ manikiɛn ɛ kɛ wä thok wun thi̱n ti mi go̱ri thi̱n. Mi ca yɛ jiön ɛnɛ wiaa ruac yɛn ɛ ŋa̱c kɔ yɛ yɛn nɛy ti yɛ tɔ. Ɣän gatdun Rut Waw Ga̱a̱y. La̱r ni yɛn ɣöö nɛnɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn nɛy diaal in kɔn in te cäŋ. Ram mi yi ruac kä Africa ka̱n. Kä wä ruac kä America kɛ wä ruac kä diɛɛr kä Europe kɛ wä ruac kä Australia. Kɛ ɣöö yɛ cop guäth tekä kuɛ nyin kɛ lɛ lɛr kɛ ciötdan la ram mɔni yɔn ruacdɛ li. Ram mi buɔc. Ŋum pen ni ruac mëëdan kä kɔn dee ruac yɛ ta̱a̱ te nɛy. Mëë la ruac nɛy kä Tum te mi yun nɛy jiɛ. Ca wen nɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛnɛ thilɛ ram mi li̱w kɛ lia̱a̱dɛ kä rɔadɛ kä thilɛ ram mi tëk kɛ tëkdɛ kä rɔadɛ lɛr min nɛɛni kɛ waŋdu lɛrɛ. Cɛ mi la lat nɛy kä ni ciaŋä dee nɛy dual kɛ.